Mina olen Kalle Paas ja see on 5 kilomeetrit värava eest. Veel aasta eest oli siin samas Tamme staadioni tribüünihoone asemel suur auk ja Tammeka mängudel võis näha, kuidas pallipoisid läksid 4 tuule poole saadetud pallidele järele sinna samma puristikud. Nüüd on tribüünihoone avamisest mõnda aega möödas, oleme näinud võite, viite ja kaadusi. Nüüd on jalgpallihooaeg 2011 jõudnud peaaegu, et oma loogilisse lõppu. Selline laul kõlas Tartus Tamme staadionil teisipäeval 1. novembril, kui Tartu Tammek oli FC Kuressaare väravasse löönud ühe palli iga 13 mänguminuti kohta. Peatreener Kristjan Tiirik ja tema meeskond jõudsid Eesti karikasarja veerandfinaali stiilse 7-0 võiduga. Ehkki Tiirik kaotas sel hooajal tema enda nimel olnud Tartu esindusmeeskonna parima meistriliiga väravakütti tiitli Albert Prosale, ta vaevalt, et väga nukker on. 9 ametlikust mängust Tiiriku juhtimise all on Tammekani võitnud kui kaotanud 4. Lisaks 1 viike kellegi muu kui meistermeeskonna Floraga. Millised on Tiiriku plaanid tulevikuks, kuuleme tänase osa lõpus. Enne seda käime aga Tammeka treeningul ja uurime, mida võtavad viimasel ajal saarlastega tihti kokku puutunud tartlased kaasa, kui nad peaksid päriselt asustamata saarele sattuma. Võtaks kaasa testiraamatu, jalkapalli ja naised. Miks testiraamatu? Missuguse testiraamatu? E-kategooria testiraamatu. See on siis... Käruload. Mida teeb jalgpallur käruga? Tööd. Ma arvan naise, kondoomipaki ja taskunoa võib-olla. Mitu funktsiooni oleks taskunoal? 1, 2 või 20? Ma ei tea, palju neid on seal normaalse taskunoal. Ma võtaks kaasa süüa, siis ma võtaks kaasa mul tiruku, noa näiteks. Jalgpalli võtaks kaasa? No siis ikka üksinda mängin. Jalgpalli on meeskonna mäng. Naine ei ole jalgpalli huviline? Ei, võib öelda, et ei ole. Kui sina peaksid minema üksikule saarele, mis oleksid 3 elutähtsat ja täiesti vältimatut asja, mis sa sinna saarele kaasa võtaksid? Kes reisi kinni maksab kõigepealt? Eesti jalgpalliliidu rahakotist järsku. No sel juhul võtaks kindlasti laeva transportiks, tikupaki ja naisvast isiku. Kas kellegi konkreetse naisvast isiku? Eestis siis Anu Saagi. Taskunuga, palli, nõela, jalgpalli sellised asju võtaks kaasa? Küll meisterdab millegist äkki. Kookas pähklist näiteks? Liiga kõva, ma arvan, äkki mingi lehepalli näiteks. No... Naise võtaksin. Jalgpall või taskunuga? Taskunuga. Jalgpalli võtaksid ka kaasa? Kui seal värav oleks, siis kindlasti. Populaarne vastuse variant on olnud ka lähisugulased. Keda veel? Või on naine kõige tähtsam? Naise võtaksin pigem ennem kui lähisugulased. Kindlasti võtaksin kaasa palli ja teiseks kindlasti venna, sest et üksinda pole eriti tore mängida palli. Ja kolmandaks ma arvan võtaksin kaasa noa. Aga pall üksi ei toida, sest palli nõele ja palli pumpa oleks ka vist vaja. Aga pall on täis. Võtan kaasa täis palli kindlasti. Veel enne, kui Tammeka mängijad saad minna üksikule saarele või kuskile mujale puhkama, tuleb maha mängida viimane liigamäng Lasnamäe Ajaxiga. Millised on peatreener Kristjan Tiiriku mõtted mängu eel ja kuhu suundub tema tulevikus? Igal pool küsitakse praegu, et kui palju viimases meistriliiga mängus Tammeka Ajaxile lööb, kas peatreener julgeb ka enda prognoosi teha? Noh, kui hakata niimoodi prognoosima ja ülevalelt vastasesse suhtuma, siis võib üldse seal nagu hoopis muud moodi minna. Et ma ei võtaks seda, et nüüd lööme Ajaxile nii palju, et peatreener tahaks, et positiivselt lõpetaksime hooaja ja näitaksime kodupublikule nauditab mängu ja kindlasti sinna juurde käiks ikka siis väravad. Viimane küsimus. Hooaeg on Tammekale lõppemas päris positiivsetes toonides. Kristjan, sinu debüütja ja järgnevad mängud peatreenerina olnud samuti olnud edukad. Mõtled juba ka järgmise hooaja peale? No eks ikka vaikselt on mõeldud, aga veel vara on nagu mingid vastuseid anda ja kommenteerida. Ja
See on 5 kilomeetrit värava eest ja meie toetame Tartu Tammekat. Viimasel ajal on Tammekat toetada päris lihtne. Väravaid ja võite tuleb nagu muda sügisel. Praegusel hetkel olen ma jooksnud Tammeka toetuseks täpselt nii palju. Tammeka on annud mulle kilomeetreid ette, aga nii palju. Ning laupäevase meistriliiga mängu järel, kus Tammeka kohtub Ajaxiga, tuleb mul joosta tõenäoliselt vähemalt nii palju. Nii et panused on kõrged, väravaid tuleb palju, tulege sina staadionile ja toeta omasid.